Maramatlou dumelang gape. A re lekeng go dira letlhomeso la tlhamo ya teko ya motheo e re neetsweng yona. Setlhogo sa yona se ne se re kgobo-kgobo o a ikgobokanyetsa, phatlha-phatlha o a iphatlalaletsa. Ba ba gore ba re sedimosa seane se ka go tlhagisa botshelo jwa ga rre motsamai. Jaanong la ntlha fela o tshwanetse gore o itse gore seane se raya goreng. Kgobo-kgobo o a ikgobokanyetsa, phatlha-phatlha o a iphatlalaletsa. Go raya gore go mo matleng a motho go ikgobokanyetsa fela jaaka go le mo matleng a gagwe, gape go phatlhalatsa tse tsotlhe tsa ikgobokanyeditseng tsona. Jaanong ke batla re dire fela letlhomeso, ke go gopotsa gore letlhomeso kana le diriwa jang. Letlhomeso la rona re le dira ka dipudula akere. O a go dira pudula e kgolo eo mo go yona o ka bo o kwala setlhogo sa gago se o itlhophetseng sona. Nako dingwe setlhogo sa gago ka fitlha e le gore se na le nomoro go tswa mo lekwalopotsong gore a re tseye gore jaaka pampiri ya boraro a re tseye gore ka bile setlhogo sa 1.3. O tshwanetse gore o kwale nomoro ya setlhogo seo, ga o fetsa o bo kopolola setlhogo seo se itlhophileng sona. Go dira jaana go kwala setlhogo mo gare ga pudula e kgolo eo re go bitsa gore ke tlhopho ya setlhogo. Motlhatlhojwa o tshwanetse gore a tlhophe setlhogo, ke yone tlhopho ya setlhogo e ka go e kwala mo puduleng eo. Ga o fetsa o tshwanetse gore o dire kgwaki. Kgwaki eo mo go yona e nne le tlhogwana kwa pele. Tlhogwana e re supetsa gore se o tlileng go se kwala fa se tswa se le mo setlhogong se. Go raya gore dintlha tsotlhe di tlile go ikaega kgotsa o di tlhama jaana dintlhagolo tsa gago o di tsaya kae mo setlhogong se wena o itlhophetseng sona. Akere jaanong mme gone jaanong ga rena tlhopho ya setlhogo ka gore re na le setlhogo se le sengwe fela. E ya tlhopho ya setlhogo e diragadiwa kae ko pampiring ya boraro ka gore ke teng mo nang le ditlhogo di le mmalwa mo tshwanetse gore o itlhophele setlhogo sa gago. Jaanong gone jaanong motlhatlhojwa o re file a re kgobo-kgobo o ikgobokanyetsa, phatlha-phatlha o iphatlalaletsa mme o ikaege o tlhagise setlhogo se o ikaegile ka botshelo jwa ga rre motsamai. Right, ke rona ba re irile pudula ya rona, re irile kgwaki e re supetsang gore ntlhana e tswa kae e ya kae. Jaanong e ya kae ntlha e ya ko temaneng ya ntlha, o kwala nomoro ya temana. E ya ko temaneng ya ntlha, temana e ya ntlha e ke temane e re e bitsang gore ke matseno. Jaanong mo matsenong jaaka ke go rutile ke gore le ka re matseno a gago a agilwe ka